بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вежарий, тховсалера вай тема вайга дукха деш долу хаттарх хьокъехь хир ду, мархин беттаца связанный дацахь. Хьо Европе Ӏаш болчу наха шайн лулахочун хьакъ дӀадала дезий, и керста валахь? Я цунна хьакъ да дац? Бусулба стага шен бусулба вешица лулахь Ӏаш волчу бен дац и хьакъ, я бусулба, керста ца бохуш, лулахо хилчахьана цунна хьакъ ду? Иштта хаттар ду кхин. Бусулба волуш волу стаг бусулба зудчунна тӀехьаьжна хатӀ-хорма бусулба адамах тера а волуш волу, духарца хуьлийла иза, я мажца хуьлийла иза, цунна лулахь Ӏаш волуш волу керста стагана и шен лулахо бусулба стаг зудчуьнций мах бу цо хадош бусулба нехан общий. Нагахь санна иза кӀеда валахь, дика валахь, гӀиллакхе валахь, тешнабехке вацахь, ямарта вацахь, цӀано ларъеш и валахь, оцу стеган поведениций оцу керста волуш волу лулахочо бусулба дин мах бу хадош. Андалус олуш йолу пачхьалкха бусулба нах тӀом ца беш, цига йохка-эцар лелош болуш болчу наха цигахь бухахь гайтина долу гӀиллакх бахьанехь, цу бухахь болуш болчу наха бусулба дин тӀелаьцна боху. Уьш тешаме хилар, ямарта ца хилар, йохка-эцар тӀехь цара цхьа а Ӏехош ца хилар. Бусулба ву бохуш волу стаг шен лулахочун новкъа хир елахь, хир елахь, яцахь, шен чуьра мусор, шен чуьра хьожа дӀаяьлчахьана, ара а яьккхина, подъезде шен охьайуьллуш волу стаг вац, иза хаза нехан санна доккха зулам деш ву. Хуьлийла иза шен цӀахь бусулба нахана юкъахь, хуьлийла и керста нахана юкъахь, башхалла яц. Пайхамар боху цхьана хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, имама Бухарис, Муслимс хьахийна долу хьадис юкъахь ду иза. «لا يدخل الجنة», ялсаманин чу гӀур ма вац, ладогӀалаш, «من لا يأمن جاره بوائقه». Лулахо шен лулахочун зенах, зуламах, цо шена цхьа бала барх кхоьруш и Ӏаш вуй, хьан лулахо хьоьх даим ийзалуш, кхоьруш, я АллахӀ, тахана хӀун до теша цо суна? ХӀинца хӀун зулам до теша цо? ХӀинца хӀун бохам бохьу теша цо? Бохуш, хьан лулахо хьоьх даим ийзалуш, ларлуш, кхоьруш Ӏаш вуй, хьо ялсамане гӀур вац боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Имам Муслимс дийцина хьадис ду. Мел боккха кхерам бу и, буй? Кхечу хьадисехь боху Пайхамар: «Кхуза дуй бууш, والله لا يؤمن». Ша хи Ӏаьттачохь Пайхамар: «والله لا يؤمن، والله لا يؤمن». Кхуза аьлла боху Пайхамар. АллахӀ чӀагӀо ма йо ша, АллахӀах тешаш ма вац аьлла, кхуза элира боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо кхузза и олуш гича, уллехь хевшина Ӏаш болу сахьабаша хаьттира боху: «يا رسول الله، من، من يا رسول الله؟ Мила ву иза Делах ца тешаш верг, оцу кепара ахь тӀе чӀагӀдеш олуш верг?» Хьажалаш. «جار لا يأمن جاره بوائقه», хӀокхахь боху иза. Шен лулахо шен зех, зуламах даим кхоьруш Ӏаш верг, и Делах тешаш ма вац боху. Кху Европехь хийлаза, хийлаза масалш ду. Лулахочо шен лулахь Ӏаш волу бусулба стаг, цуьнан гӀиллакх, цуьнан гӀуллакх, цуьнан цӀано, цуьнан оьзда хилар, цуьнан тешаме хилар бахьана хилла, бусулба дин тӀелаьцна мел дукха ю хаьий шуна меттигаш? Шу лаха дуьйладеш карайна шу. Иштта оцу кеппара оцу хьайн лулахь Ӏаш волуш волчу бусулба стагана бусулба дин тӀелаца некъ боьхкуш ву хьо. Хьайн оьзда воцуш хиларца, хьо цунна зуламе хиларца, цунна некъ боьхкуш ву хьо. Хьажалаш. Вай АллахӀо социальный кхоьллина ду кху дуьнен чохь. Бусулба нах уьш социальный бу, социальный бохург ду, хьой санна долуш долу кхидолу адамашций ваза хууш хила везаш ву хьо, вешаш хила везаш ву хьо, вешаш хила везаш ву хьо цаьрца, ларам болуш хила везаш ву хьо цаьрца, гӀиллакх-гӀуллакх долуш хила везаш ву хьо цаьрца, царна хьайгара зе долуьйтуш хила везаш вац хьо пайда бен. Хьо АллахӀан мел чӀогӀа дика лай валахь, хьо хьайн лулахь, хьайн кулахь зуламе а, бале а ваьлла, хьайн моттций, хьайн гӀиллакхций, хьайн лелош долу хӀуманашций хьо бале ваьлла вуй? ХӀун боху хьажийша пайхамар? دخل النار. من أسباب دخول النار أذية جيرانه. Хьо жоьжахати чу вахар бахьанашах бахьана хила йиш йолуш ду хьуна хьайн лулахочунна ахь деш долу зе. فقد قال رجل, цхьана стага элира боху пайхамаре, صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله, я Делан элча, صلى الله عليه وسلم, إن فلانة يذكر من كثرة صلاتها وصيامها وصدقتها. Цхьа зуда елла, цхьа зуда елла, элира стага пайхамаре. И зуда наха хьехош ю, чӀогӀа ламаз деш яра иза. ЧӀогӀа марханаш кхабара цо. Ма чӀогӀа сагӀанаш лора цо. Хьажалаш, уггар АллахӀана дезаш долу кхо хӀума ду шуна: и ламаз ду, сагӀа ду, марха кхабар ду. Еза Ӏамалш ю шуна уьш. غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها. Оцу шен лулахошна шен моттций зе деш ма яра иза. Хаза нехан санна ламаз яра шуна. Хаза нехан санна марханаш кхобуш яра шуна, сагӀа доккхуш яра шуна, амма оцу шен лулахошна шен моттций зе деш яра иза боху. Оцу сахьабичо пайхамаре. ТӀаккха хӀун боху пайхамар? هي في النار, и зуда жоьжахати гӀур ю хьуна, аьлла пайхамар. И зуда жоьжахати гӀур ю хьуна. Цо деш долу ламаз аннулировать ца деш ду хьуна, цо кхаьбна марха аннулировать ца деш ду хьуна, цо делла сагӀа аннулировать ца деш ду хьуна, хӀунда? Оцу шен лулахошна цо зе дар бахьана долуш. Шен моттций. Юха боху оцу сахьабичо: قال يا رسول الله, кхин цхьа лулахо яра, кхин цхьа зуда яра. فإن فلانة يذكر من قلة صيامها وصدقتها وصلاتها. Ламаз гӀийла долуш, марха гӀийла долуш, сагӀа далар гӀийла долуш, фарз лардеш, шен фарз мархин бутт кхобуш, шен дала дезаш долу закат далахь, иза дӀалуш, далахь, вукхо санна, совнах суннат Ӏамалехь сов яьлла яцахь, فإنها تصدق بالأثوار من القطر, шен деши украшенеш Делан дуьхьа сагӀина дӀа а еллера цо, шолгӀа, ولا تؤذي جيرانها بلسانها, цкъа а шен меттаций шен лулахошна зулам, зе дина яцара иза. فإنها في الجنة боху, هي في الجنة, ялсамани чохь ю шуна боху Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Ялсамани гӀур йолчарах ю шуна. Имам Ахьмада, Баззара, Албани сахьихь до хьадис ду иза. ХӀокху хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Вежарий, шен лулахочунна зе дар иза инзаре доккха хӀума ду шуна. Хьайн лулахочун метте парковка дӀахӀиттош, хьайн лулахочунна лаьтташ йолу машен, хьайн машен уллехь лаьтташ йолу машен тӀе цунна хьайн неӀ тӀеетташ, мусор охьахуьссуш цу неӀаре, я муьлхха а хьайн лулахочунна деш долуш долу зе, оцу хьайн лулахочуьнца хьо вон хилар кӀел догӀуш ду шуна. ХӀокху хьадисехь хӀун боху хьажийша Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цхьа сахьаби веара боху Пайхамар волче. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يشكو جاره. Шен лулахочо ша хьийзош ву, я РасулаллахӀ, аьлла, шен лулахочунна жаловаться деш, Пайхамар волче цхьа стаг веара боху. Пайхамар цуьнга хӀун боху? فقال: اذهب فاصبر. Воро, хьайн цӀа а гӀой, оцо хьайна деш долу зен тӀехь собаре хилахь, элира боху Пайхамар цуьнга. Сатохахь хьайн цо деш долу зен тӀехь, цӀа вахийтира боху цо иза. فأتاه مرتين أو ثلاث, цул тӀаьхьа юха шозза-кхузза веара боху и Пайхамар волче, فقال, юха элира цуьнга Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Юха хӀун боху цуьнга Пайхамар? اذهب واطرح متاعك في الطريق. ХӀинца хьайн салпа а эций, хьайн чуьра ара а валий, новкъахь Ӏе, аьлла цо Пайхамар. Хьайн хӀусам чуьра ара а валий, хьайн мотт а эций, оцу новкъа ара валахь, аьлла цо цунна. Оцу хьайн зе деш волчу лулахочун уллера, оцу прямо некъа тӀе хьайн Ӏехьа, аьлла цо цунна Пайхамар. Цо ма-аллара, فطرح متاعه في الطريق, шен салпал хьа а эцна, шен чохь дӀавижа, охьахаа, шен оьшуш волу гӀирс хьа а эцна, оцу прямо новкъа охьахиъна важа ван. فجعل الناس يسألونه, тӀаккха тӀех мел волчо хатта ма хотту, и вайн хьалех, хьо хьайн мотт эцна, хьайн толгӀан эцна, хьо ара ма ваьлла, хӀун леладо аьлла, хатта ма хотту наха. فيخبرهم خبره, тӀаккха, валлахӀи, оцу лулахочо гӀад-амал дайина, чохь Ӏа вита а ца витина, хӀокху араваьлла ара Ӏаш ву-кх ша, аьлла, тӀаккха тӀех мел волчуьнга оцу лулахочо шен беш болу бала а, зе а, зулам дийца хӀоттина-кх иза. فعل الله به وفعل وفعل. فجاء إليه جاره, ТӀаккха цо и дукха дийцича, فجعل الناس يلعنونه. Оцу тӀехь мел волчо, хӀокхо шен бала дӀабийцича, оцу тӀехь мел волчо олу: Делан неӀалт хилла оцу хьан лулахочунна, хьо тахана ара а ваьккхина, хӀокху новкъа тӀехь Ӏуьттуш волу. Хьан ма дийдиг ду иза? Шен чуьра мел волу салпа а лаьцна, новкъа ваьлла, новкъа Ӏийр ма вац стаг, шен чохь Ӏа жимма таро йина. Оцу кепара цу хьол тӀе ваккхар доккха ма дай стаг. ТӀаккха цо дӀадуьйцуш хилла кхин дан хӀума ца хилла, гӀаддайна, валлахӀи, оцу лулахочо ша вита а ца витина, ара ма ваьлла ша кху новкъа. Дан хӀума ца хилла. ТӀехь мел волчо тӀаккха хӀокхо и аьлча, неӀалт олуш хилла цо. Цо неӀалт аьлча, цхьамма а аьлча, шимма а аьлча, кхомма а аьлча, иза доӀа ду уже. Проклятие ю вукху стагана хуьлуш хӀокху тӀехь мел волчо цунна деш доӀа неӀалт. Хьакъ дош олуш ду иза? Хьажалаш, вежарий. Адаманна неӀалт Делан къинхетамах гена волийла бохург ду неӀалт. Нагахь санна оцу шена и доӀа кхечара деш верг хьакъ дош вуй, и хила цунна дуьйцуш ду и доӀа. Хьакъ дош лаций цунна мел хӀокху дуьнен чохь мел болчу наха аьлча хуьлуш дац иза. Бакъо йоцуш де цхьана адаман неӀалт бахаро цунна цхьанний кепара деш зе дац шуна. Амма бакъо йоцуш цунна и деш дуй хӀокхахь санна, тӀаккха и неӀалт цунна доьдуш ду. Юха хӀун хуьлу? فجاء إليه جاره, и чуьра ша бахьанехь араваьлла волуш волу стаг, оцу стагана тӀе а вогӀий, цуьнга олу боху: ارجع، لا ترى مني شيئا تكرهه. ХӀинцачул тӀаьхьа соьгара хьо реза воцуш хӀума гур дац хьуна. Хьайн Делан дуьхьа чу гӀахьара хьо юха. Делан неӀалт уже хилла хьан да ма доладелла, хӀокху стагана уже бала хила ма доладелла, хӀокхунна деш долу доӀа бахьанехь. ТӀаккха хьайн чу гӀахьара хьо, ша кхин хӀинцачул тӀаьхьа зе дийр дацара хьуна аьлла, цо дехар а до, юха чу воьду боху иза. ДоӀа инзаре доккха герз ду иза. Жабраил малико пайхамаре: хьан лулахо, ва хьан лулахо, ва хьан лулахо хьакъ ларделахь. Цо и дукха чӀогӀа дийцаран пайхамар боху, шена Жабраил малико и шен лулахо дукха чӀогӀа вийцарна, ша велча шен ирс оьцур ду ма моттара шена цо. Оццул чӀогӀа вийцира цо и лулахо ларвелахь, лулахо хьакъ доккха ду хьуна, зе ма делахь, зулам ма делахь, дика хилалахь, и дукха чӀогӀа вуьйцуша, валлахӀи, со велча сан ирс эцна бу шу кхаьа, оцу хьол тӀе ваьккхина ша боху Жабраил. Оцу лулахочун хьакъ дуьйцуш, цуьнца мел дика хила везаш ву дуьйцуш. Лулахо и керста валахь, и бусулба валахь, и жуьгти валахь, вежарий, и жуьгти валахь даже. Цуьнца вон хила йиш яц, цунна зе дан йиш яц, цунна зулам дан йиш яц. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лулахо жуьгти хилла аьлла ду хьадисашкахь. Оцу жуьгтичо хӀара пайхамар шена ца везарна, сатасале хьала а гӀоттий, цуьнан неӀаршка мусор юхкуш, цунна зе шега далуш долу зе дан гӀерташ. Цхьана дийнахь пайхамар ара волу боху, дац боху и зе. ХӀора Ӏуьйранна марзвелла пайхамар, цо охьайиллина мусор тӀехула ког баьккхина дӀаваха марзвелла волу, цхьана дийнахь араваьлча мусор, цо охьакхиссина долу зе, зулам дац боху неӀарехь. Ва Дела, хӀара лаа ма дац суна, хӀун ду теша олий, представьте, даимна шена зе деш волу стаг шена ца дича, цу неӀаре воьду боху пайхамар. ХӀун хилла, хӀун ма ца хилла? А вукхунна ваша могуш воцуш хилла. Ша могуш воцуш ца хиллехь, кхидӀа и зулам дийр долуш ма вара иза. Цо юха шена и зулам ца дича, ван а веана, неӀаре а веана, цунах къа а хетта, Дала волий йойла хьуна аьлла шена доӀа дича, важа цецвелла, вай оццул шерашкахь ас шена оццул бала бинчу неӀаний, тахана ван а веана, сан бала а кхаьчна, суна тӀехӀоьттина хӀара стаг аьлла, оцу стага бусулба дин тӀелоцу боху. Вежарий, и ду иза. Оцу хьайна зе деш валахь, гуш дуй шуна, шайна зе деш волушшехь пайхамар дика хуьлуш хилла цуьнца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай хьайна зе деш воцуш волу, хьайн лулахь Ӏар доцург, кхин хьайна цхьа а зе деш воцуш волу керста стаг, хьой бахьанехь оцу кепара холчу а хӀоттийна бусулба динах чам муха боккхур бу цунна? Иза инзаре ма ду. АллахӀ Дала лардойла вай. Кхечу хьадисехь ма боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذ جاره». Шоьх Делах, къематдийнах тешаш верг мила валахь, шен лулахочунна зе ма дойла цо. Шен лулахочунна зе ма дойла шу Делах, къематдийнах тешахь, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хьо Делахий, къематдийнах кхоччуш тешаш вац боху маьӀна дац иза, хӀара хьайна хууш хьо цунна зе деш валахь. Дан йиш яц иза. АллахӀ Дала массо а вочуннах вай лардойла. АллахӀ Дала шен лулахь, кулахь а Дела реза волчу кепара чекхдовла тавфикъ лойла массарна. АллахӀ Дала мархи бутт къобал бойла, тховса а кхозлагӀа терахьаш дӀадойла вай. والحمد لله رب العالمين.